Валентин Анна Христофорова виҫӗ кӗнеке авторӗ. Чӑваш писатель союзӗн пӗрлешӗвӗнче тӑратӑп ултӑ ҫултанпа. Питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн Юхма Мишшине. Ильин Михаил Николаевича вӑл ертсе пынипе эпир кӗнекесем кӑларса ҫынсен аллине ҫитерсе вулаттарас тесе тӑрӑшатпӑр. Тепӗр ултӑ кӗнеке кӑлармалӑх материалсем халӗ хатӗр. Укҫа-тенкӗ енчен никам пулӑшакан ҫуккипе ҫав енпе питӗ пысӑк ыйту тӑрать. Никам та йывӑр хамӑр тӗллӗн хамӑр укҫапа кӑларма. Халь ӗнтӗ ҫын харса килекен сысна ҫулӗ иртсе кайтӑр, начаррисем хыҫа юлччӑр, лайӑххисем малалла пулччӑр. Шӑши ҫулӗ пек, шӑшисем пек питӗ пурте вӑр-вар пулас сывлӑх пултӑр, ал-урасем йӗркеллӗ тӗрӗс-тӗкел ӗҫлеччӗр. Ҫывхарса пыракан Ҫӗн ҫул ячӗпе пурне те ҫирӗп сывлӑх, сыввисем тата пуҫра фонтан евӗр тапса тӑччӑр, кӗнекесем тухах тӑччӑр. Ҫыннисем вулас тесе ҫыннисем тупӑнсах пыччӑр. Пурне те ҫирӗп сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатӑп.